Чӑваш Енри халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен ҫуртсенче кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Унта вӑй хуракансене те, пурӑнакансене те чир-чӗртен сыхлас тесе ҫирӗплетнӗ ӑна. Халӗ социаллӑ ҫуртсенче тӑрӑшакансем икшер эрне килӗсене каймасӑр черетленсе ӗҫлеҫҫӗ. Йӗркеленсе пыракан лару-тӑрӑва кура регион Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев кӑҫаллӑха ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа социаллӑ учрежденисенче ялан пурӑнакансен хушшинче уйрӑм режим тума йышӑннӑ. Ку ҫӗнӗ коронавирус инфекцийӗ сарӑласран асӑрхаттармалли хушма мерӑсем. 31 организацире хальлӗхе 2732 ватӑ ҫын, инвалид тата ача-пӑча пурӑнаҫҫӗ. Интернатсенче, ветерансен ҫурчӗсенче 448 ҫын ӗҫлет. Учрежденисенче ӗҫлекенсен тата пурӑнакан ҫынсен сывлӑхне кунсерен мониторинг туса тӑратпӑр. Паянхи кун чир паллисене сотрудниксемпе социаллӑ пулӑшу енӗпе ӗҫлекенсен хушшинче тупса палӑртман.